Salve família, kel Osmar Punga MC, Pika dos Pika. Antes nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Dexa kel like máximo ki bu puder na kel vídeo, pa kel vídeo é muito importante, muito importante. Ta spera bu ta kurti família, bu ta kurti ao máximo, faze korenti pa kel kel vídeo li txiga 500 like, N ta konta ku nhos família. O ki nhos ta odja vídeo, ka bu skese da kel like, kel like ta djuda YouTube partilha más kontiúdu y divulga pa más pesoas asisti senpri kel kontiúdu, bu intende? É inportanti bu like, é inportanti bu subskrison y tanbe família, bo ki kre ser menbru di kanal, resebe kontiúdu iskluzivu iskluzivu ki é so menbru ki ta odja, é so bai la na seja menbru, é so paga un kota si bu ta entra la bu ta resebe vídiu iskluzivu ki so menbrus ki ta ten asesu, bu intende? Tudu novidadi ki ta ben bu ta ten asesu en primeru mon. Nton família, sima dja sabe nu sta li na Purtugal y é un sena ki dja dura nu ta tenta traze y dja dura nu ta tenta txiga es nason li, oji nu sta pa li. Manu, dja nu ten bué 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 di ténpu mésmu ta korta disu mésmu. Oji nu sta pa li, nu sta trabadja manenti na novus prujétu, na novus sénas, inovason. É kuzê ki sta ta pasa li na Kabu Verdi kel-li ka ten. Y tanbê sujeston di vídiu ki nhos krê pa nu traze li sin sin, nu ta traze. Y sujeston di vídiu ki nhos krê pa nu traze, nu ta traze. Kuzê ki nhos atxa ma devia pa nu trazeba na kanal ki ta ten bon inpaktu a nível nasional la na Kabu Verdi, ki pesoas ta odja realidadi entri li ku la. Pamodi na nun kou é ka mar de roza, tudu kou ten difikuldadi y bu ten ki ta sabe adapta situason ki bu sta, bu ten ki sabe adapta difikuldadi di kada lugar. Bu sa intende? Nada ka ta kontise di dia pa noti, nada ka ta kontise di un momentu pa otu, bu sa intende? Tudu é un prusesu, tudu é un trajetória. Bu sabe, kuazi 30 anu na Kabu Verdi, 2 dia na Purtugal, mano, dja muda pensamentu totalmenti, dja muda nha vizon totalmenti y nha persepson di kuzas, dja kumesa ta muda nhas ideias, dja kumesa ta muda sénas. Ka muda ideias di sénas di planu ki N tene, no. Ideia sobri vizon, mano. Si bu ten tudu kel tenpu ta pasa na Kabu Verdi bu ka ta konxe nada mesmu aseru, ma nada bu ka ta konxe. Imajina bo di tudu dia mi dentu djera tras na rua asi asi ba pa li ba fazenda ben ben pa li pa la undi ku ta konxe mano? Nada bu ka ta konxe mano. Bu intende? Dja N ben dja monta metru dja N anda pa li dja N anda pa la dja N sai pa li dja N odja mano klima diferenti mas sta sol. Txeka mas sta sol, mas sta un freskinhu si Umi, un ar diferenti mesmu ma Un ar diferenti Sta ta toma sol di Purtugal li, un sol fudidu, sta kenti mesmu Moda sol di praia, o mas Nton familia, é kila ki é ideia manu Nos ki é joven, nos ki ten xeiu forsa, xeiu vontadi di vense, di konkista algu na vida É senpri bu sai fora di bu zona di konfortu Pa ba buska midjor pa bo i pa bu familia I Midjor pa bus amigus i da bus amigus otus ideias na vida. Mano, bo sta li Kabu Verdi, sta la Kabu Verdi, nada bu ka ta konxe, mano. Realidadi di li é otu, realidadi di Kabu Verdi é otu. I ten pesoas ki ka ta tenta splikau, ka ta tenta fala ku bo. Mano, xa-m da-u ideia más un bês, difikuldadi ten na Kabu Verdi, ten na Purtugal, ten na undi ki bu bai, difikuldadi ta kunpanha-u. Abo ki ten ki ta sabe driba tudu kes difikuldadi. Kantu N kumesa a faze vídiu na YouTube, Era txeu kansativu, era txeu, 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 txeu sénas, mano. I aves bu ka, su ka, su ka ten forsa i vontadi, bu ka ta konsigi txiga undi ki bo bu kre rialmenti. Bu sa intende? Bu ka ta konsigi txiga rialmenti. Bu ten ki ten forsa, vontadi, diterminason i vontadi di konkistas sénas, bu sa intende? Pamodi si bu dexa difikuldadi ben vense-u a longu di kaminhu, a longu di perkursu i bu ka ta konsigi txiga undi ki bo bu kre rialmenti. Bu atoe. Nton, tudu ta dipende di bo, tudu ta dipende di bu disiplina, tudu ta dipende di bu forsa di vontadi i kuzê ki bu kre na vida i undi ki bu kre txiga na vida. Na vida ten kes etapa li, kuzê ki bu kre na vida, primeru kuzê ki bu kre, undi ki bu kre txiga i kuzê ki bu kre faze pa alkansa bus obijetivu. Nton, si bu tene tudu kel meta la ben difinidu na bu kabésa, ben planiadu, bu é kapás di konkista kel ki bu tene pa bu konkista i nu sta kóre tras i nu ta konsigi más. i más i más i más. Nhos ta ben odja tudu kes transformason. Má nu ta ben mostra tudu kel ki nu ta vive i kel ki nu ta faze. Nu ta ben mostra ku ténpu, ku ténpu, ku ténpu nhos ta ben konxe. Ya, manu, mi muda, dja N kumesa muda bro. Diferenti, ba ta odja kau diferenti, kau bunitu. Manu, ten un kuza ki N ta fla nhos go ki é sertu. Ma na Portugal kaza é tudu igual djo, kor kuazi tudu igual, amora tudu igual, so ta gora ta perdi djo, tudu igual mano. Na Cabo Verde kada kaza é di si manera, kada rua é di si manera, kada stadu é di si manera, bu intende? Li é un kuza ki tudu algen pode fla, mano kau é tudu igual mesmu, algun kaza si ki ka igual mas kau tudu igual mano, so bu da moleza bu ta perdi. I nan ka perde, ma rapá fla ma N ta perde, N sta sente, mi N ta grava ben, N ta grava ben, pur isu N ka ta perde. Pa N fla-s ma, la na Kabu Verdi, mi N tinha un vizon di Europa, kantu ki N txiga li, N tive otu vizon, N ba Ponta Delgadu ki nu dixi la, ki nu faz skala la, manu N atxa un kau isilenti, kau bunitu, kau fixi, un klima fudidu memu, un kau bunitu memu, la na kel marina, sta viu na kanal li, bai bu pasa bu txeka. Mano, si bu ka sisti kel video la completo la pa pode odja cenas mo ki foi, bu intende? Si bu ka odja video completo ka ben reclama di nada, ate bu ten ki ta odja video completo pa bu sabi kuse ki sa ta pasa realmente. Imagina, i li n sai ma tudu jovens cabo-verdiano tene vontadi ben konxe Portugal, vontadi ben trabadja pa adikiri alguns kuza na vida, nos ki é fidju di pobri ki ben di nada, bu intende? Ki ka ten recurso txeu, nton é bon nu sai di zona di conforto pa nu trabadja pa nu konkista. I na Purtugal é terra di oportunidadi i nu sta na Europa nu pode alkansa otus país i otus objetivus, intende? Li bu sta pertu Fransa, Inglaterra, Alemanha, Suísa, Bélgika, Luxemburgu i un konjuntu di país ki bo bu pode txiga la. Ma na Kabu Verdi nu sta un bokadu limitadu a isu, ma pur kauza di vistu, markason, kes senas, pesoas ka ta akridita, otus ka ta apoia. É kela, ma ten otus ki dja sta li ka ta kre poi ben, bu sta intende? I ten séries di fatoris. I tanbe ten otus ki ta proteje-u di realidadi di li. Bu ntende? Ka tudu algen ki ta konsigi adapta, supera difikuldadi. Otus ka ta kre sai di konfortu di ses família. Ma metadi di jovens ki N konxe na Kabu Verdi kre sai di Kabu Verdi. Metadi, ma maioria paru ta fla, Bu ta fika na Kabu Verdi ô ta sai di Kabu Verdi? Maioria ta sai, ma maioria N ten serteza ma ta sai di Kabu Verdi. Jovens kre tudu otus orizontis. Kre novus kaminhus, kre faze novus trajetória. Dja sta kansadu di Kabu Verdi, di senas di Kabu Verdi, bu ta intende? Pamodi sema la guvernu ka ta proporsiona es grandis koisa i tanbe ka ten kes grandi trabadju pa ganha un dinherinhu ki ta da pa sobrivivi, ki ta da pa vivi. É so na obra, na kel-li, na kel otu, na Xina, konstruson, kel-li, kel otu. Nton, li bu pode ben bu trabadju normal, bu pode ganha un bon dinherinhu. Bu pode sta konsigi paga bu renda, sustenta bu kabesa. Isu ten más intilijénsia, bu pode sta faze algu más grandi. I é kel-la ki é obijetivu. Xa-m faze trajetória na Kabu Verdi. Manu, ami u ki da-m txeu mural propi é redi sosial. Kantu N kumesa viaja mésmu na sénas di redi sosial, i la ki N tevi txeu transformason. I la ki N tevi txeu transformason, é la ki N tevi txeu ideias, é la ki N konxe txeu pesoas, é la ki N ba ta pasa ta konxe otus orizontis, bu ta intende? I N ta fla-u klaru, YouTube é un plataforma ki djuda-m txeu na nha kaminhada i ti na sta ta djuda-m. N ta spera ma kel-li nu ta djuda más pesoas alkansa ses obijetivu. Manu, bo ki krê faze parti di prujétu di Punga MC, nu sta nu tene más un kanal ki nu sta ben trabadja pa nu ben dizenvolve txeu prujétu. I N ta konta ku bo, si bu krê partisipa na kel prujétu, manda sô manda mensaji na Punga MC 28 na Instagram, Pungo Vlog Semedo na Instagram, manu. No, na Facebook. É só bu manda la, bu kre faze parte di kel projetu li, pô, nu sta ta pensa faze un projetu grandi y adikiri es novus projetu, novus ekipamentu, pa faze un kuza mesmu ki pesoas ta pasa ta gosta, bu sta intende? Ki ta interage, ki pesoas ta identifika ku nos kabuverdianu y otus país, ki nu ta atinji ka só Kabu Verdi, ta atinji Purtugal interu ô Europa interu, é kela ki é nos objetivu, bu sta intende? Y pa jovens ta vive através di un kamera na mon y ka ta kaminha. Manu, la na Kabu Verdi ten pesoas ki ta dizakredita mesmu, ta dizakredita. I nu ta faze-s akredita ma, imajina, 30 anu na Kabu Verdi ka evolui nada. Manu, pensamentu, ten pensamentu pa mi, un joven senpri ki foi revolusionariu, ma un joven senpri ki ten ideia brilhanti, ken ki konxe-m sabe. Ten montis ki ta pensa eradu di mi ka konxe-m, ora ki konxe-m ta odja klaru ma es tinha konkluzon sobri mi prisipitadu, senas prisipitadu sobri mi. Odja konxe-m ta fla, ah, Punga é diferenti bro, ta pensa ma Punga é si, si, sa. Ka ten mutu iluzon i trabadju, prusesu. Kóre tras di susésu, kóre tras di guita. Kel-la ki nha maior motivason, maior fonti di nha inspirason é kel-la. Kóre tras di nha susésu, kóre tras di nhas kuza. Nton, é kel-la tanbê ki N krê pa jovens di Kabu Verdi, irmon. Labanta tudu dia bu kóre. Manu, N ten kuazi 3 mês fokadu na markason tudu dia, tudu dia, tudu dia, tudu dia, tudu dia, tudu dia sen para ti nu konsigi-l. Nton, é kel-la ki N krê pa bo tanbê, irmon. Sai di Kabu Verdi, di otu vizon. Manu, N ka munta na avion, N fla, Fogu, manu! Si kel li di riba é bunitu, mano, Dios fai ese mundu perfeitu, bro. Bo ta subi na avion bu ta un kau bunitu, ta fla fogu. Si bu ka sai di Cabo Verde ku fika la, ki tempu bu ta sai ma ten kel vizon bunitu la, mano? Nunka, mano. Ta fika so Cabo Verde, txera tra rusu, kel kel la rusu, ku medu sai na rua, kel kel ki otu poma un kou, mano. Uma ki N sta bunitu li, bazofu propi. Un avion ki munta i N fika bazofu. La na Fransa sta rusu. Ka sta ton rusu si, ma N sai kual é. E manera di fla família. Nton família, nton manu, ka bu dizisti nunka, kontinua ta luta, kontinua ta da bu kontributu, pika dispika senpri. Odja ma dja muda li, bu ta fika más gordinhu pamodi sima da na kebabi, da na kel-li, da na kel-la, da na KFC, bu ta fika gordu família. Nton é isu família. Nton akredita na bu sonhu. Manu, ami N pode ka ser inspirason pa tantu algen, ma N ta kridita pa si bu obi nha konsedju, bu inspira un poku na mi, bu ta ser un jóven vitoriozu. Ba, ami N ta tenta pasa jóvens di Kabu Verdi, jóvens di mundu, ken ki ta oja nhas vídiu, sénpri pa es anda na kaminhu dretu, pa es ser un pesoas dretu, onéstu i uza kabésa, bu ta txiga lonji, manu. Ménus iluzon, ménus álkuas, ménus produtus ilísitu. Nton, ser saudável, akridita na bo, trabadja, konkista, persisténsia, tudu ta, tudu ta, tudu ta midjora, manu. Manu, si Deus tene-u na mundu, pamodi el ten algu pa bo, pode akridita, manu. Sénpri, kel-li é filozofia ki N ten. Manu, si bu sta vivu, pamodi Deus ten algu pa bo. Ka bu dizisti, nau. Kontinua ta luta, bu ta alkansa bus obijetivu, ok? Ka bu dizisti nunka. Kontinua ta luta, luta kontinua ma nu sta pa li, nu ka ta dizisti, nu ta kontinua trabadja. 2 dia na Purtugal nha menti dja kumesa muda totalmenti, ok? Fui, kel bes mara pun MC pika dus pika, eu sempre pika dus pika, nunka ka ta disepsiona, sempre ta disepsiona, sempre ta traze nhos algu pa nhos. Mano, bo tanbe ti kre pa nu faze un series di video, é so pull up, nu sta txoma rapaz li sin sin, já já N ta panha xis artistas tanbe, kabuverdianu, xis artista N ta txoma, N tene nas feedback pa nu faze uns kontiudu top, ok?